Hi Malaysia Kepong kiti mun chu ahin. Kepong hi eimite ho a dinga i vengpiu khat ahitai. Lai hin natong atamin, in lo atamin, hiche opposite chet, hiche in opposite chet ahin, chulai room hi, tunia kaga vil hon ahin, koidang ana hipon, akikivop vop vang a chun, ipu pa ngel ngel hi tu chungin akikithei doh in, ipu neo khat chulai na umin, Gangpijang mite dinga chu, ipu pau Reverend Tongjang Haokip, eiho khoa jong Pastor Engpopi pau. Amapa chu chun hiche Gakai apa hi ucha hin hon ahin. Hichun, iga het thei pen diu chu, chu hung hin. Tua hi aneipi toh chulai muna hi. Noptah a cheng hon a Malaysia dinga hi. Kukite haosapu a chu meitan, Kakai toh Vahneo, 8 April 2025 na. Cheng hin tunia hi in doh nom u, phabep pi in dong pan tau tin. Pu Kakai, Malaysia Kuki chate dinga haosapu khat in na hung umdoh tan, kan kipapin, tuni khoa kan doh nom chu ahile Malaysia eimite hi, nang thusim het dan a iti kum a pat a chu ana um pan hitauvem, chule nang iti kum a na um pan ham, kum 10 val jong hitan tin, chule hiche lai eimite ana um masa ho chun iti pan ala uva, chule tua hi mi hijat um theina hi ipi ipi ti lampi hung um ham, koi koi mi masa hon pan ipi ti ana la am, tua eimite ho tampi lungmong a ichen theina diuva pan la ho chu thusim khat in seipeh thei diu ham? O, eimi ho hi alhangpi a hi 2001 kum a ana lhung pan e. 2001 kum a ana lhung pan a, mi ahung tamna hile, 2009 a pat sa hi, 2008 a pat sa hi mi ahung tam a, kei hi 2010 kum a kana lhun ahi. Okay. Chujou phat le, tu le tua hi eimi keiho phat lai chu nahile, mi chu tam beh pon. Mi 200, 300 bep ahin. Tua vang hile, eimi hi, eiho eipao tho mong mong hile, mi kahet khel lou ahile, 3000 lang tum tan. 2000, 3000 lang. Mun chom chom cheh a kium in. Ahi chu alhangpi a hi, keiho phat le, keiho lhun masang a chu nahile, ipu PS Haokip le Doctor Seilen hin thil tamtah eimite a dingin ana boldoh in. Tua Australia a um, ahilou le USA a um ho jong khu abon a amani jal jeh a khu ana lhung thou in. USA a, 100, 100 la 90% tabang khu Malaysia pat sa ana lengdoh. Australia jong khu 100 la 90% tabang chu eimi ho khu Malaysia pat sa ana chedoh dan chan. Okay, hiche ahelou tampi um ding ahin na. Amin nan tahlang chu kipah in Pu PS ahin chule Pu Doctor Seilen. Amani in nam a dinga na atohna khat lhon chu ahi ti hi nan seidoh in kipa um lheh jengin amanin jong hepha hon tapon tin o. Hijongle atoh ga hon chu tun eimite tampi na phatchompi uvin. Ahile tua Malaysia um ho hi, mi phatchompi chu na um tauvin. Ipi ipi lam ba hi kihinsona dinga natohna nei um am, chule i dinmun u ho hi halkhat nan seijep thei ding ham? Malaysia alhangpi a hi natohna lang ipi phat le restaurant a tong jong um in, hotel line jong um in. Chuphat le dukan neocha cha, coffee shop kiho, coffee shop ti chu, food court lah a, bistro kihon jong um in. Ama le ama own business jong hi kahet khel lou ahile mi 20, 30 tabang in akibol in. Alhangpi a hi restaurant a hi atoh uve, restaurant a khat chu chef akai in, akhat chu helper in alut in. Hitia hi, akhat bang chu hile, pung 10 a pat sa kipan a, kum 2, kum 3 jou phat le, kum 4 jou phat le, chef chan hung ji jong um e. Okay. Kipa um e, khuti le tua hi, i kikhop khom nau hi KWS, Kuki Worship Service Malaysia. Hiche hi iti kum a ana kiphutdoh pan hitam, hiche KWS chungchang jong hi neokhat nin seipeh thei diu ham? KWS Malaysia hi 2005 kum a ana kiphutdoh. May, 2005 May date 4 a hi ana kiphutdoh e, KWS Malaysia hi. Tua hi Kepong a hi aum vang a, ahung kiphutdoh na tahtah chu le Kuchai lam a. Hiche nia chu hile mi 15 tabang in. Tuta 2005 a chu Pu PS Haokip jaona hi hiche ana phudoh u ahi. Okay. Ahile tua Kepong a KWS um hi ipi tin nakikhop u ham, nanghon houin nanei u hitam ahiloule rent a nakikhop u ham, ipi tin nakikhop u ham, mi ijat vel nakikhop u ham, pastor itobang nanei u ham, chule houbung a hi KWS in itobang a hi kiloikhom nanei uva, nam mipite ho, member ho toh nakiloikhom dan ho neokhat nahin seipeh o. KWS Malaysia hi tu le tua hi rent a kaum u hin, lhakhat le rent a kaum u hin, 2010 a pat sa hi rent a kila a, Singapore lah tabang a chu every month a kikhom lou. Hilai hile every Sunday a kikhom a, youth department jong um a, chujongle nute department jong um a. Tu le tua hi kahet khel uva ahile KWS member mong mong, chapang ho jao lou hin mi 400 tabang record um in, chuchu hile family ho chu mi khat a kisim ahin. Tua chu family mi khat ahile nungah gol ho pa membership la mong mong hi KWS Malaysia tu le tua hi mi 400 tabang hi. Mi 400 ho tabang lah hin na umnau Malaysia sunga hi Kepong a hi tampen ham, ole hoilai mun a ho hi tampen nahi diuvem? Alhangpi a hi Kepong a hin atampen in, Kepong a hile ka in 30 tabang, in 40, 50 ho tabang kium in, hita family alhang, akeh khat chu le Hartamas langa um in, keh khat chu outside city langa jong um in, district chom a jong um ahivanga chu, alhangpi a hi Sunday ni hi koima hi kai be, off amu lou jeh a chu, restaurant alhangpi a natong ahi jeh a chu, kum khat le khat vei kai jong um ahivanga chu family hon hoisel a support tho na. Every Sunday a kikhom hi dan ahi. Tutua haosapu dinmun tabanga panla chu nahi tan, aum sot loi jong nahi a chule society ngailu khat jong nahi jeh a chu haosapu chu kanti ahin. Ahile chulai Malaysia um ho lah hi registration la lou a, ama anop aning a, athoh tah independent tah a um loi jong chu um tho ding ahi na. Chutabang hi boina nato ji uvam, boina nato teng le iti lampang na deal uvam ti chu halkhat hin seipeh thei diu ham? Malaysia gam a hi permit nei a um jong um in, permit nei lou a um jong um in, alhangpi a chu mi akitam tah phat in, eima lam, mi kitam tah natoh chavei jong tamtah um veve, natong nom lou jong tam a tamtah um veve. In le lou nei lou jong tamtah um veve in. Ahi chutabang chu police in amat kha, immigration in amat kha le, amaho chu in lang a kinung pu ji. Okay. Tuchan a nang in het sunga hi mi ijat tabang hitia chu in langa kile sol hi um jou am? Kum khat le hi alhangpi a hi 30, 40 le hilou le min lang kile sol hi. A Kol langa kile sol loi jong um a, Kol lang mi chu Kol langa akile sol in. A Manipur mi chu a Manipur a kile sol kile. Tita akiman ho chu le alhangpi a natoh thase ahilou ahile min dan nei soh kei ahin. Eiho hi dan jui jou lou akitam in. Sum anei phat le, for example, ana tohna kina ti loi, police in complain abol, immigration in agamat ti ho tabang chu complain. Hita hi, alhangpi a ding chang tah i um ahile, hitabang kimat jong chu um behseh poi. Vangset thu a khat le ni na atu thu le, alhangpi a kiman ho hile, ahi a kasei ma banga chu, achavei. Natoh nom lou, mo vava, ahilou ahile, jukham a kidal ti ho alhangpi hi. Ale, kipa umin ngainom jong aumin, tun KWS Malaysia mi 400 lang ho vel um lah hin, Kolgam mi hi ijat tabang hidem, chule phai langa ho hi ijat tabang in kilang khin jou dem, a population chu? Population na hile, Kol lang mi hi 350 tabang hin tin, phai lang mi hi 50 ho bep le hi. Okay, okay. Khuti le Kol lang mi ha tam a tam tina hin na. Ahile hicho eimite ho KWS a kikhom mi 400 val ho chungchona chu kahet khel lou ahile TCF a kiloikhomna ni ho tabang jong um ding na. Hicho jouse puma chun eiho hi Athadou Kuki speaking ahilou le Kuki Zo chate tiu te. Kuki Zo iti jongle ahop len jep kit in na. Thadou Kuki speaking group hi mi ijat vel tabang um diu em, KWS Malaysia toh TCF ni teni puma chun kigom le hen? KWS Malaysia hi akiphutdoh masapen ahin. Ahi ti jou a chun Roman Catholic um kit nalai in. Hiche Roman Catholic hile alhangpi a chu based on Myanmar ahin. Eiho phai langa pat sa vang chu ahung chu ahung behseh pon. Ahivang KWS Malaysia bana hi amahon achom beh a Roman Catholic ahin bol kit chu a TCF hung hin a. Alhangpin mem, ahi chu la jong kikhom lou, jat dang la kikhom, dimset kit nalai ahi. Jat dang ti chu Kawl pau tho ho la kikhom, ahilou ahile New Life ho la kikhom, ahilou ahile DMCU tiu eiho in, in langa AG iti tabang, Pentecost iti tabang, dimset ahi. Eiho, eipau Thadou speaking mong mong hi ga hisap na nang ile. Kei hisap dan 2500, 2000 ho beh vang chu. Wow, sang. Akhuti le, mi itam mama jing uvin. Kipumkhat ding hi, i ngaichat soh kei uvin le, kipumkhat thei lou hi, i thepna pen u chu ahin na. Khosunga jong, aneocha cha i chen u, aphachom poi, i gentheipi uvin, i thilopi uve ti uvin, ahinla kipumkhat ding chu kihithei behseh lou na. Min grouping a um uvin ati jong le la. Idea chu hoi kisa ahi vanga kipudoh thei lou. Hia chu city la a um teng u jong le, kipumkhat ding chu hatna hi ti le kihe ahi vang kipumkhat teitei chu hi lungdon um tah khat chu hin chilang sei le van tampi i sei diu. Debate discussion chu hung nasa val ding ahin. Tua hi kahin doh nom chu ahile, tua eiho toh i kisamkaipiu, i unaute ho, Zo lang ho na, Zomi lang ho hi mi ijat vel tabang um jou dem Malaysia hin? Malaysia hi i sopiu Chin kiti lang, Chin. Hakha, Falam ho hi atam pen in. Amaho hi sim jou ahipon. Chin National Day ho i gaman, amaho koma i gaman kha jong le. Mi akikhom mong mong khu 10000 lang ahi. Wow. Ale abana chu Zomi te ahung hin. Zomi ti chu, Zomi te jong hi, amaho Zomi Namni ahilou le Khudou Poi tia khu i ga chia hile chu alhangpin 7000, 8000 akikhom jou. Wow, wow. Jou ba le eiho Zo eiho toh pao kinai pen, Zo pao tho ti ho jong hi 5000 ho vel kikhom jou. 5000 ho vel na. Khatvei, amaho Khudou Poi ti khu eiho Chavang Kut ahi jeng in na, chuphat le Zomi Namni ati in Chin National Day ti in. Chula khu i ga chia le, tama tam thei. Eiho jong chu amaho lah a chu accept ei bol thotho u ahin na. Chun kiloikhomna lina ga jao ji jong chu thilpha chu ahin. Panna na lah jing u kipa um in. Tua hi, in langa kona, hilanga hung nom khat le ni toh um hen lang hile. Ipi thumop nomna nanei em, itobang dinmun a hung ding hiu ham, chule ipi ipi bol ding hiu ham, hiche chu halkhat na ga sei thei ding ham? Oh, in langa patsa hi alhangpia hi tourist visa na hung lut uvin mi jouse hi tourist a patsa hung lut uva, um pei uva, work permit ahung lhon phat le work permit hi akibol jiu ahi. Ahivang akeh khat hi tuna hin gal ahung ma patsa, 2023 a patsa hi housemate a mi ahung tam hung in. Ahi chu housemate hi alhangpi in hung dau le pha kasa e. Ipi jeh ham tile Mizoram a khun agent ho um in, hilai a hin Malaysia hin agent ho khat toh akijop mat uvin. Boina tamtah ahung in. Boina tah akeh khat bong cha lo jong alhinga kila jou lou. Na sot tah tah toh sao ta genthei hahsatna toh tamtah um in. Ahi chu housemate a che ding vang la ahi a, in natong ding le Singapore la che le, mi Singapore la chu dan nei soh kei u, mi ta, dan noi a um soh kei u. Ahi nei ten jong, chua chu chat val ji lou. Akhat, a helper te jong hoisel a natoh jeng uvin. Malaysia hi ahi ti behseh pon. Tuna a jong mi tamtah akiboipi in, ajam loi, ahilou ahile, a in nei ten anung sol loi, chuphat le thil na gu e ta kingoh loi, itobang incident tamtah um in, Malaysia hi alhangpi a hi law, a law lang a hin Singapore toh vang kibang poi. Ahi. Kan doh kigot chet le nahin sei in, the difference between Singapore, Malaysia, eimite ho, chilang a hin, natong in, ache, atam in adeh in, numei chapang nungah ho na. Hitia chu che chu atam in, akikhetna jong chu nan sei tan, Singapore ahile, mi khangtou jep ahilou le dan strict jeh a chu, a in nei ten jong, mi mo suhgam thei lou. Ahinla chulai ahile, lai a kikhetna chu ipi dan ham? Lai Singapore toh abah louna chu ipi jeh hinte nati em? Singapore toh abah louna hi Malaysia hi, ipi, corruption. Corruption hi alhangpi in. Hi Singapore la chu corruption kibol thei lou ahi. Malaysia hile, eiho Manipur gam tabang a hi, corruption jong atam thei mo chu alhangpi a keima het dan ahi. Okay, okay. Thil chu corruption um hi, khantou louna tah khat. Ahivanga, aphalam tah a hung kiheina jong aum kit thouvin na. Corruption aum thei jeh a chu Malaysia eimi ho jong hi phachompi survive kit thei ding na. Dan strict tah chu hile deport kibol kit ding ahin. Ahung kimat nung teng le lhailut a, haosapu le asemang pachong ho loi in, asakhao uva halkhat agahat lutpi phat a le chun, jani jathum ham cha agahatpi le chun, ol a kiladoh thei. Ti ho tabang jong chu um tho ding katahsan in na. Hiche ho experience chu nei gaseipi, ole aphat le nikho che dungjuia hiche ho jong hi hung hah jep jep am ole hithei kom kom nalai am ti chu het nom um e. Masanga chu hile police in mi khat amat kha le chu 100 200 hung kichai thei ahin. Tulanga hi alhangpi a hi 400 500 athum u ahi. Ahi chu police ho jong chun mi amat nom a, amat ahipon sum kholna anei u ahi. Ahivanga amahon immigration ati ho vang khu. Ahi chu khun mi amat kha mai le chu in lang hi anung sol pei pei u ahi. Okay, okay. Ahile tua kahin doh nom pen hi, hiche Kepong muna na. Eimite nakiloikhom nau hi ichan a nakisemtup uvam, ti chu kahet nom in. Akingolsah ho hitah tah, ahilouva le kikhopkhomna langa jong ajo a nasei department, youth a jong um, women a jong um in, aphat phat a in langa hon ngaichatna nei dungjuia nahon jong panna lah nau jong um tei ding ahin. Taona thotho a panna lah ji dan ho. Adia tua chung le noi, Meitei le Naga in che to uva ahile, in langa boi teng le nangho jong ichan gei ham khat a, nalungthim u jong atohkhah tho ding. Chule Kol langa jong, Kol government ti tau tin, sepai ho, military ho, ahat teng le eimi kho tampi bomb kilha a, chule nunao chapang genthei tah a hinkho mang ho, hiche ho a dinga hi, itobang tah a panna lah uvam ti chu alhin alha hijongle, alhanglhon a naseipeh thei diu. Chilang panga hi, Malaysia hi, alhangpi a hi mi aum ho iga vet teng ahile, in langa patsa, hoisel a, hita kitup tah a um hi alhom thim in. Ahivanga chu ahoina khat chu, houbung langa ahoina khat chu ipi ham itile, every year, akum cheh le hin, camp ho, crusade ho kibol ji in na. Hichu a, hilai KWS a patsa Pathen kimu tama tam hi. Okay. In langa imacha hi behseh lou, ahivang hilanga lhun phat na hoisel a kitoh a. Hilai a Pathen kimu a, youth lamkai, ahilou le nute lamkai a hung pang jong hi phasah khat um e. Ahi a nandoh chu nampi boina ho chu, Kol lang hihen lang, phai lang hijongle, every time a chu details in kisei hijongle, hijat, hijat, pankhom ngai e tile, sum kidong khom jeh a Kol langa jong kithot, tuchung eiho boina ho jong, KKL through, ahilou le Kuki through ta, inei kham kham a hi kidong jeh a kipang ji. Kipa um behseh jeng e pan. Jou thei chan a imna mun cheh uva pan ilah u hin, gampam a um mipite ho hi kimkhat loi in, hiche ho lang hephalou hel beh dinga, noptah a hinkho mang dan a gel jong aum da ji pon, amun chet a, him le thal dam in pang hijongle, sum le pai sekhomna a hi, thalhing tah a pan la jing ahin, hiche ho lah chun KWS Malaysia jong hi aha pan loi khat ahi jeh a chu tunin kipa thu jong isei uve. Tua hi kahin doh nom kit chu ahile, tuchung Singapore kahung lut phat in hitia kakihoulim u le lamkai ho koma, kahin hetdoh khat chu, KWS in mission natohna Kolgam le Phaigam a hin orphanage home khat khat jong sponsor abol u thu jong kaja na. Kahin kithanghatpi lheh jeng uvin. Chubang a chun nahon jong as a houbung khat hina ti tau tina. KWS lhagao lama kiloikhom khat hina chu nahon jong mun chom chom a pan nalah jing u toh kilhon a chu mission field a pan nalah nau hitia highlight bol thei ding um am? Koi toh partnership nabol u, mission natohna lampang a hi? Mission natohna lampang a, hita chu KWS Singapore te tabang a chu partnership vang chu kanei chat lou. Ahivang a chu aboi le aboi dungjui a chu, kholanga, Kolgam hihen lang phaigam hijongle, hitabang, for example a, refugee, in langa galjam ho ding na, ti ho tabang le, adinmun, a climate, a situation dungjui a hi phat kalah diu ahi. Alhangpi a chu keihon, KWS in akiha boipi chu le, akum seh le chu activities akiha bol e. Okay, okay. Example, Pathen thusei kikou pawl lang hi jongle, 2016 pat sa ana kikou pan ahin, 2015, ahile eimi artist ho hi jongle, Pathen thusei ho jongle, tamtah hi akikou doh tan. Ahi cha pat sa hi Singapore kisol kit a, houbung tabang a kiding ahi pat ahi. Yes. Chuphat le pastor jong ni akinei in, khat hi Manipur lang ahin, khat hi Burma lang ahin na. Ahi chu toh hin ahile hin, itia chu activities houbung tahtah tabang a kia pastor jong ni kinei hi a chu, ita chu partnership vang chu kanei pon jongle, pan thei chan vang chu kapang ve. Okay, okay. Kipa um le jing in, KWS Malaysia adam theina ding, lhagao lama dam theina ding gelkhohna in pastor ni Kol lang ahin, chule phaigam a khat khat nakoi u chu apha lheh jing in, idea ahoi mama jing in. Chun amani hin house visit ho jong abol jing thou hanam, ipi ti lamdol a amaho chu KWS in assignment napeh uvem ti chu kaga het nom e. KWS pastor te hi pachat um a min, amani jong akilungtuh in, akituh sel hon in house, for example, pastor pa khat pa in ahile, Pastor Lunneo hile, neo khat, achapang jo khat pa hi senior jep ahi, ahile Pastor Lunneo hin alhangpi hin ministry a abol in abol hoi in, aman alhangpi a abol hoi hile, house visit a jong hile, agamla hoa chama, abon a lhei jing ahi. I see, I see. Kipong sung hilou a dang sese. Chuphat le, lhasih jongle, lhasih jongle amani hi timetable anei hon a, chuni le chun hichea che ding, chuni le chun hichea che ding, tia chu, hitia hi kihom ji hon ahi. Jong phat le, hiche le ministry hilou, KWS in ministry akibol kit chu ahile. Ajo a in sei ma bang, imi sa, vangsetna toh, adamlou, ahilou ahile, immigration in amat ti ho hi, abon chu kei, ahi chu ministry, migrant ministry ta te. Ahi ti lang a hin, Pastor Lunneo in aha bol in. Jong phat le ama in jail a pat sa, in lang kilungle ding lang, alah ro ho hi atam in. Ahi chu tabang hi houbung a ahung lut phat le, houbung jong akhang tou in. Apart from that a chu, Pastor pa hin, thempu kin jouse hi senior pastor pa ahan to pa hin, thempu kin jouse hi alah ahi. Akilom jong akilom in. Yes. Pastor adong jo pa hin le, lhei thei jouse alai in, pachat jong ta in, single mother, in langa Myanmar, Kol lang boi jeh a single mother jong mi sagi mi get akium in. Ahi chu bang jong hi lhasih le hin ama hin, local church ho toh hi kijop a, local church ho hin panpina neo khat ahin pe a. Single mother ho nasatah a phatchompi ahi. For example, single mother dammo a thi, ahilou le cha thum adalhah. Jong phat le in langa ajipa thi phat a asopi sanggam hon akou. Asopi sanggam hon cha li tabang ahin kipolut lou Malaysia hung. Chu chu alon jim lou. Ahoubung in la phatcha kive jou lou ahi. Ahi chu tabang a hin, Pastor Lunneo in ministry aha bol. Local ho toh akijoin in, local ho toh chun kijoin a local a pat sa neh le chah ho ahin pe jin. Tumasanga just one month jong lhing nailou ahin. Family khat jong hi ajinu chu Zou, ajipa chu ta border New Samtal kom la ho hi in. Amani chu boi khat na khat jeh a aji cha hon a chu immigration hon ama jail a um ahi ta. Jail a um kah chu le pastor pa chun Facebook a hi post amu na hi, ahin post na kha hin, amu tabang chu le. Kho anu le pa chomkhat, hapta ni tabang lock up a um kah chu pastor pa hin neh le chah ho alah pi a. Achate mi li mi nga chu hita chu sponsor abol jeng e, ama pocket money jong kipoh lou. Hiti, ahi ti langa hin pachat. Praise the Lord, kipa um e. Le tun achaina hin, very important. Nanga kona hung lut ta tun min, thudong ho hi abul langa adoh ji hin, tua, na jo langa nang na lut kum jong na sei ta na. Na min ahin, na in neipi hin, chule in langa na kho hin, chule hiche laiya tutua natoh a, KWS langa jong pan na lah dan ho chomkim tah in nei seipeh le chun kipa um inte. Kei hi le ka min hi lhingset hi Thangkhokai ahin, Tuisomjang te chu Churachandpur district a Tuisomjang kho kahin, kahung penna chu lai hin, ahivang kahung khanletna hi Saji Tampak ahin. Saji Tampak a hung khanglen, 2010 kum a patsa hi Malaysia kani um ahitan, Malaysia kani lhun a, ning 2025 a chu in neipi toh, ka in neipi toh kakichen e. Ama hi le, Yanguphai ho, eiho ga het thei pen dinga chu le, in langa David Kakap ho toh hon kinai hoi, eiho het thei pen dinga chu. Tu le tua hi, anu le apa vang chu Tamu a aum in. Kei hin ka natohna hi le, masang chun ahile, hotel a jong ka natong in, Malaysia ka lhun a pat sa hi, alhangpi hotel receptionist lang ka tong in. Chuphat le, KWS a hi le, 2010 kum a ka lhun vang chu ka ki involve pon, ahivangin, tua USA a um Pastor Hethei ahung potdoh jou a pat sa khu, 2014 a chu ama hi, KWS Malaysia hi a pat sa hi, ama USA a len ta pat a chu, ahi chu jou a pat sa hi, Pastor Lun ni ho toh hin ka hung kihe uvin, chulai, hilai chun ama chu Pastor ahi lai pon ta, normal ka hi nalai uvin. 2014 a pat sa KWS hi ka hin boipi a, 24 tokah, 23 tokah hi, hita hi kan boipi a, tua hi le, min former chairman iti uvin. Alhangpi a hi, hahsatna gentheina jouse hi ana kitoh in, tua hi le Pathen jal a hi, keiho phat lai a chu Pastor jong ana kinei lou hin, 14, 15 dung dung a chu. Pastor pa hi 2017 a pat sa hung kikou pan. Ahi chu tua Pastor a senior pa jong hi kum 2 bep ahi nalai. Kei chu KWS a dinga ma chu pan hoisel a ana kilai a Malaysia. Nge, tutu a dinga a um jing lai ho lah dia chu kolthih. KWS Malaysia a dia chu kolthih a tingpi dou pa chu nei tan. Kipa um e, Pathen in nang le na inneipi chu le natohna muna phattheina boh jing tauhen, damsel sel un.